qui est testé positif au coronavirus. Ce qu'on a appris hier soir, c'est que le président de la République avait, tard dans la soirée, présenté des symptômes qu'il s'était fait tester, qu'il avait donc subi un test PCR qui s'était avéré positif. On l'avait appris ce matin. Et du coup, depuis ce matin, on est engagé, Céline Ancel, dans la démarche qui l'amène. Et oui, puisqu'effectivement, Emmanuel Macron a été contaminé, on peut l'estimer, il y a 3 à 5 jours. C'est la durée d'incubation classique durant laquelle on voit apparaître des contacts. Donc il va falloir tracer effectivement toutes les personnes qui ont été en contact avec le chef de l'État depuis 3 jours. Get, donc. Dihun 'ta, emgav hon eus. Ah, chaos, peder eo. Dek eur hanter. Mat, o tont emaon. Emmanuel Macron avant lundi. À présent, le chef de l'État est contagieux. Il va donc être contraint à l'isolement pendant 7 jours. Au bout de 7 jours, et seulement s'il ne présente plus de symptômes, alors il pourra sortir de l'isolement. Alors on va écouter l'un des autres participants au déjeuner. Mat ar jeu get. Ya, 'meus ket kousket. 'Blam d'ar c'hleier en tele. E ya, mat-tre. Ma c'harantez, tri miz zo out aet kuit war da chanter. N'ez eus ket un devezh hep soñjal ennout. Hon beilhadegoù, hon vakañsoù, hon sonadegoù, an amzer dremenet eo bremañ. Ur c'hluster devezhioù o tremen, disheñvel an eil re deus ar re all. Dit da c'houzout, sevel en da gichen a vank din. Bezañ brav evidout a vank din. Ne hunvrean nemet da welet ac'hanout en-dro. Daoust d'ar C'hovid e vo Nedeleg un digarez da dremen gouelioù laouen. Harz ebet na ra aon d'ar garantez. Strilhoù ebet na ra aon dezhi. Klask a ra muioc'h eget na c'hell, rak n'ez eus netra dreist dezhi. Krediñ a ra ar garantez en he nerzh, ha bez' e vo trec'h war bep tra. Charles Nodier, deus e garantez, deus e levezon. Ça pose notamment la question des fameux repas. Ha neuze, manket 'meus dit? Ya. Neuze, pare out? Ya, gwelloc'h eo.